puits de campagne. Du travail des aïeux, salut, cher monument. Salut, pierre modeste unie au dur ciment. Dans notre vieil enclos qui rarement se ferme, je t'aime et te vénère, au puits de notre ferme. Et des marbres taillés pour le faste d'un roi, je n'en connais pas un que je préfère à toi. Là, dans cette humble cour, pêle-mêle obstrue, tout l'attirail des champs, herses, râteaux, charrues, attachant te poulies à d'informes piliers, qu'une vigne décore en ses jeux familiers, et tandis que sur toi nos antiques platanes bercent, au jour d'été, leurs ombres diaphanes. J'aime à te voir surgir en face de mon seuil et faire à tout venant toujours un bon accueil. Tu n'es pas de ces puits à bouche étroite et ronde qui vous montrent là-bas leur eau sourde et profonde, où l'enfant qui s'incline et cherche à s'entrevoir saisit son ombre à peine selon un miroir. Ou quand la lune y jette un reflet solitaire, on dirait une étoile au centre de la terre. Non, ta belle onde, à toi, puis creusée sans effort, de ta margelle humide atteint presque les bords, et la cruche qui plonge au cri de la poulie, en peu d'instants remonte, et toujours bien remplie. Par nous et par nos fils, par nos voisins nombreux, sois aimé, sois béni, réservoir généreux. Tu ne prodigues pas seulement ton eau pure à tout ce groupe humain qu'enseigne notre clôture, à nous, à nos enfants, front au soleil bruni, aux braves laboureurs sous nos toits réunis. Ta largesse est plus ample, et toute la contrée vivra, s'il a besoin, par toi désaltéré. Oui, parfois, dans nos champs, près d'un mortel sommeil, à où le moi redoutable abuse du soleil. L'astre du haut des cieux darde ses traits. Il perce l'homme et l'arbre et la plante et le sol qui se gerce. Chaque fontaine rend sa dernière onde. En vain, le troupeau cherche encore une source au ravin. Il s'affaisse et languit sur la terre épuisée. La nuit est sans fraîcheur. L'aurore est sans rosée. À midi, quand le jour pèse comme un fardeau, en vain le voyageur mendie un verre d'eau. Sur les coteaux pierreux, dans les champs nus et ternes, tous les puits sont taris et toutes les citernes. Seul tu ne taris pas, seul par ce mois ardent, tu nous donnes sans cesse un flot surabondant. Et de ce flot, chez nous, la famille assouvie te nomme avec amour la fontaine de vie. Que dis-je, c'est alors que, de nos alentours, à tes larges bienfaits, tout un peuple a recours. Attiré au renom de ta bonté prodigue, les lointains habitants braveront la fatigue. Les filles des hameaux, leurs cruches sur le front, s'acheminent. Tu vois se rassembler en rond, celles du plan d'Arbois, celles de Trébiane. Tu vois aussi venir, comme une caravane, les hommes de la bourre, soit maîtres, soit valets. Ils conduisent vers toi leurs chevaux, leurs mulets. Vers toi les bruns pasteurs de brebis et de chèvres amènent leur bétail, et tous, la soif aux lèvres, de l'aube au soir, pressés dans la poudreuse cour, s'approchent de ton nom et boivent à leur tour. Et toi, puits des aïeux, du cristal que tu verses, heureux, tu satisfais ces mille soifs diverses. Comme un de ces grands cœurs qui, pleins de leurs trésors, se donnèrent toujours et se donnent encore. Tu livres sans mesure à quiconque s'approche, ta belle eau si glacée au sortir de la roche, ta belle eau qui nous vient, par un secret canal, de je ne sais quelle Alpe au sommet virginal. Oh, sois toujours ainsi, fontaine hospitalière, vieux puits dont le service a fait luire la pierre. De nous, de nos voisins, sois l'abreuvoir commun, sois le flot qui jaillit pour tous et pour chacun, reste à jamais semblable au puits des patriarches,
où venaient les pasteurs après 20 jours de marche. D'entre cadets, c'est sûr, bienfaisant réservoir, fontaine du désert, si merveilleuse à voir, alors que Rebecca de sa pudeur paraît, au sage Eliezer verser l'onde secret.